Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan nga Irene at taga Bulacan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan naklangan itinagan nga Irene, taga Bulacanak, ngamita agnanaudak dito'y La Union. Kaya't kumet apaidrama to'y pakasaritaak ajak tupulos malipatan. Bueno papagayam, intay denggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Irene dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Irene, papanang, apay ang nakasukat ka. Dagasanak ni Auring madamdaman nanang. Mapan kami makisala iji kasaran. Anya, kat no medyo adew diya kasaran. Adamot kakadwami tatang. Adu kami amapan. Kaadalan mi ngamin dyan nagkasar. Isa amapan kami. Saan kayo nga rod unay nga agpakarabi Mapuyatan ka manan. Inton kwan, turog ti ubraam nga agmalmalam. No agawid ton dagiti kakadwak, di agawid akmot nanang. Jakmot kahit ti agawid ang agmaymaysa. Ayun alangan mat no magmagna kang agmaymaysa. Intun kwan, nakasalaw ka dita iti baribar ti tao-tao ti matana. Kasano nga ti itsura ti baribar ti tao-tao ti matana, tatang? Saan amang rabrabak ni tatang mo, anak ko? Wan nanang, di kay kadiagdanag. Naanad to'y napintas nga anak yo. Ipanakkel na pa yan ang ibagaan na pintas. Agpay sumat. Imalak nga rod kada kayo. Wan matkit di, anak ko. Napintas kayo nga agina. Ay, nagsaot ti konsentidor. Iso akas tata anak mo, tauray si ka. Kon konsentyam ti aramid na. Ni nanang mat. Nagpintas tayong tupay. Wan ka di, anak ko. Napintas kayo. Agsala taman ading, mabalin? Wan manong. Ay na, nagpintas ka na ading. Mabalin na maamuan tinasamit anagan mo? Nasamit? Apay nga ibagam nasamit? Saan mo't amakan tapno ibagam nasamit? Nasamit nga minti isam mo. Isong imbagak na nasamit tinagan mo. Unay daytan. Naglaing kamutan amang pasablog manong. Saan ka pas pasablugan ading ko? Nagpaisumat ti bagbagak. Kasta kayo kati lalaki. No si sasango kayo iti balasang. Ado apalabrasyo. Uy, sabali ka. Napudnuak iti bagbagak. Kasano ko mga amok nga inupod no day tanga ibagbaga manong. Umay kanto pa siya rin di balay yo ading. Pasensya kan manong ngam saan apar kay di balay ni. Narabak ka mata. Saan lang aparke ti mabalin na pagpasyaran? Mabalin mata pasyaran ti baro ti balasang di balay ta? Baro ka nga tangag pa'y sumano? Amangan no, agin babaro ka laang. Imadayutan iti saritaan. Salsalud-sudak tinagan mo. Sabalin tinapanan ti saritaan ta. Intag tugawan. Datalaang tinabati iti salunan. Saan ka nga isubli di tugaw mo? No di mo ibaga tinagan mo. Irene tinagan ko. Ala, intangarudan. Kababain. Agyaman na ka, Irene, Sige, itulod ka di tugaw mo. Parbangonan, idi sumangpat ka, anak ko. Sigurado anapuyatan ka. Awan mo't ngamin kadwa ka agawid, tatang. Kapilitan ang inuray ko ida. Sigurado nga rod anabambanog ka. Saan ka ngamin nga agpaatew, no pintas ti pagsasaritaan. Adupay di ti maatew mo no kinapintas ti pagsasaritaan. Unay mo't ni tatangan. Ay na,
Agpay sumat ibagbagak, anak ko. Wan man laangan, tatang. Aday ta kayo manen nga agama. Ah, Aday ta lamang ibagbagkat iti bukod yu atugaw ti aramidan yo. apay ayabakat. Nagmayat ti panagsarsarita mi. Ngam adda kakit din ako mon kontra. Ay, di kay lamabain. No adda makangag kada kayo. Ibagadaan na panakkel kayo. Malagip mo pa dyan natairangagnagan iti Jo? Ay, wan, malagip ko. Jay nakisala iti kasaran? Wen, nagkita kami ijay ili. Anda trabaho na ijay. Idi nakita nak. Imasidag kat dinamag na ka. Apay ka no? Pasyaran na kakano dito balayo. Ha? Anya ka diti trabaho na ijay ili. Tumultulong mat ngaglaklako. Kukwadan sa kano da ijay a grocery. Apay nga rod anak ka umay dito, hindi ada nagkasar. Kabagyanan sa kano tinaikamang ditoy. Isumat lagayam. Kanayon mat nga umay pumasyar dito'y balay di taga-ilay, anak ko. Adda ka din nagkinaawatan yo. Ha? Wan tatang. Sinong bata ko ni Jo? Hangam anak ko. Napudno nga taken ka dayjay adyo. Kasta mo tinapaliw ko, nanang. Kita anak ko. No napudno mo't lang ken kawon no saan. Nang runakat saan at taga dito'y ayam tayo. Taga-ile. Ne, adda tao. Ingka kitaan. Wan tatang. Nagbaga malam mo, Irene. Si kamot gayam. Umunag ka. At dadatatang ka, nanang. Agyaman ak. Agmano ak, tata. Bindisyonan na kakumati, apo. Tata, nana. Imayak. Taibagak, aplano minti agkalay sa iti anak yo. Irene, anak. Damagan ka man. Adda ka din nagtulagan yung agkalay sa kayon. Wan tatang. Nukas nga road barok. Paumayom dagiti naganak mo. Tapag tutungtungan tayo, ti panagkalay sayo. Wen tata, iti kabitan na panawen. Dumanon kamin. Kasta ka di, barok. Madamag ko man, barok. Nukas pangarigan tamalpasan ti kalay sayo. Sa dinunghay ti pagyanan yo. Ay, dito'y ko mabalay, numabalin. Kwa, nana. Ijay ilit ayan ti trabaho. Nukas pangarigan. Ijay ili kami nga agyan. Kanayon kami matlang nga pumasyar dito, ay. Taas si daglaang met. Mabalin mat nga oray pasaray agawid ni Irene. Saan ko aparitan nga umay pumasyar kada kayo, nana? Ay, agyamanak nga rod ano kasta, barok. Agmay-may sa ngamin nga anak may. Kat maikawak lakit de. Numabayag asaan ko amakit, hati anak ko. Maawatan da kayo. Iso nga umay tulat ta pumasyar kada kayo ni Irene. Ani, agring kan. Nakaluto akon. Aldawan. Wakaturturog akpay lang. Pinuyat nak ngamin ti anak ta. Naglampay ngamin. Ala, ituloy mo nga ti maturog. Umuna akon amangan.
Tamapanak pa iji grocery. Awan kadwa ni Mama Ijay. O sige nga rod, ta nakaturog pa'y mo ti ubing. Madamdama akton amangan. Sige nga rod, honey. Inako na. Sige, honey. Ay, nagsingpat ka ti asawa kon. Naggasatak anak ki asawa kan kuana. Mami, ayan ni Daddy. Napanan nagtrabaho, anak? Apay ngay, intugot na kumaa. Nakaturog kayo pa'y ngamin ka ni ading mo itay. Nasapa anapan, tawan kadwa ni Lolam iji grocery. Mami, kaano ta ka di ama pa nagpasyar ijay anda Lola? Kayat mo ka di ama pantayo ijay? Wan Mami. Umay kumamat pati ni Daddy. O sige, ibagata ka ni Dadim inton sumangpat. Yehey! Mapan kami manan ijay ayanda Lola. Imbagman ta imay kayo manan, anak ko. Apay nga awan ti asawam. Awan ngamin kadwa ni Mama iji grocery, tatang. Umayto ka no inton maminsan. Nasingpat ti asawam. Taure ka na ayon kayo nga umay. Kat saan nga agrire? Wan tatang, isupay ti agluto ano daduma. Pasaray isupay ti aglaba. Ay, madimat ati kasta, anak ko. Wen, anak ko. Saan agabutan na anos ti asawam? Kat gundawayang matan ti kinasingpet kan kinaanos na. Bayan nyo laang nanang, tatang, kayat namat. Apay, anak ko. Saan ka kadi amaasi kan kuana? Gaputan na anos. Aglablabas ka matan. Saan mo tatang? Agin enjoyak laang. Kakaiso na anasingpet ti asawak. Ay, maditi kasta anak ko. Ay, ang mga nagbabawi kanto iti kasta ngar aramidam. Di kay kadi agdanag nanang. Di pa'y agreklamo di asawa. Da kayukit din ti madanagan. Ay, basta anak ko. Di mo abuswan ti kinasingpat ti asawam. Tama nga nudumteng ti aldaw nga agbabawi ka. Ngam nalanaw ton ti amin. Saan to ang mapasamak day ta pagdandanagan nyo, nanang? Nasingpet ti asawa. Anak, di ta ka laang igid Saan ka agpatpating nga? Wan, Mami. Ne, adda ka mat dito higit ti karayan, Irene. Dito yak ngay may naglaba. Tanagmayat ti agbanlaw. Naglitnaw ti danong. Uray siya, kay kayat ko ti umay dito Aywan, kumusta kan nga ije ili? Nadamag ko na singpet ka no nila kay mo. Agpaiso day ta. No daduma, bayak nga iso ti agtrabaho ije balay. Isupay at aglaba, agluto kan agdalos. Kat, nasingpet mo lang nga talaga. Wen, iso nga ay ayat at unay ti asawa. Ay, kas kumaita. Medyo nabayag kayo dito saan ka ding agungan? O kas diya pumanaw ka? No, agungat. Agpasugnudak mo't basit. Inton kwan, awanan ti ungat na. Naggasat ka matan. Angam na maminsan. Madikan taglablabas. Uray nga rod ni nanang. Kastamot ti kanayon na nga ibaga. Amo? Kasla kay kayat ko asya kakanayo ti pagserserbyan nila kay ko. Madimat ano na labas unay. Manungal daw yu ijay away honey. Awan pa'y kat maisuot ko na pantalon. Apay ngay adi ka naglaba. Adamot day ta washing machine. Diyay lamang ipisok mo ti aramidam. Adda ngamin impaaramid ni Mama. Diyak masangot ti aglaba. Kanayo na kamabannog. Inton sumang petak, sakpay ti agluto. Kat, isider mo dagitan. Disnudo kamot ang mga aramid ka dagita Saan kamot nga ibabaon? Baya, syakton ti mga ramid amin ka dagita. Sana kasta ti kahit ko asawan. Sige, bayamon. Kaslawanan ti magak. Lipate mon. Makapasakit mo't ngamin ti panagsasaom. Makapainsulto ka. Sana kasta ti kahit ko asawan. Ala, Houston. Sa bali man ang tinangawatam.
Sige, hani, ha? Tadapay papanak. Papanamanan. At da sumangpat nga stocks ije grocery. In kami pa isim pa ije bodega. Sige. Inakon, ha? Sige. Pimanawan ti asawa. Ay, basit lapasugnod. Maay-ayok manan. Hello? Sino daytoy? Juan. Siyak nga rod. Siyak ti asawa na. Ha? Anya ti napasama kita asawak? Sige, umayakon. Una yun ti asawak. Naipuruak ka no. Hindi na idungpar na ti motor na. Honey, pangasim to lumaban ka. Di na kami pampanawan. Kasano kamin kadagiti anak mo. Lumaban ka, pangasim. Awagak gayam ni nanang. Hello, nanang. Oh, apay anak ko. Apay ngagsagsangit ka. Ni Jo, na-aksidente. Ha? Anda kami dito ospital. Kad, anya ti kasasaad na ita. Awan pa'y puot na nanang. Pangaasiyo, mapan kayo kumay di balay. Sumangpat di may isang apo yung agapoy di eskwelaan. Katawan tao amadano na ijay. Mapan kayo kumay di nanang. Sige, mapanak ijabalayo anak ko. Ang yaman ak nanang. Bye. Jo. Diyan ka mo di aramidak na mapukaw ka. Ikarik, aramidak amin apa nagserbikan ka. San na kami lakit di apang panawan. Diyan ka bala na mapukaw ka. Diyan ka bala. Ano ti mapaspasama kan? Doktor! Pangasiyo! Di asawak! Honey, itala mamiris ko naglablabusak. Pagkawanan na ko, ma. Kasano kami ganagiti anak mo? Dagkalakawag tawan kan. Mami, apay nga ya pinanawan na tayo ni Daddy. Nagsapa ka man na ng panaw ka na kami. Diyos, awag. Kasano kami. Irene, anak ko. Uminom ka kumapay itidanom. Agkakapsot kan. Nanang, agpay sugayam niya magpagayo. Nala daw tundi amin na makaamirisak. Nagsakit, nanang. Umuko, kiti ka unggak ti sakit na. Di ka pa iluyos iti marikrik na asaam ita, anak ko. Laglagi pam. Adda dagiti anak yo ang makasapol iti panarabay mo. No anya ti mapasamakan ka. Kasano damatan. Ikagumaak ti bumangon. Para ka nagiti anak ko, nanang. Wan anak ko. Di mo baybayan dagiti anak mo. Diyak kaya ton, Mami. Ama pa ninyo school. Apay mo't anak ko. Ubig ka pailaan. Di mon kaya ti mapan ag-eskwela. Masapul nga ag-eskwela ti maysa nga ubing.
Tapno saan adumakkel nga awan muna. Kasano, kanayon dakarabaken. Kanayon nakano amala daw ijay pagadalan. Idi, nasapa ni dating agluto. Masapak matama pa ninja school. Ita, kanayon nakmatamala daw. Bayam anak, tasapao kung ti agluto. Itulod ka pa iji iskulyo. Agpaiso, mami. Itulod nak ijay pagadalan. Uwan anak ko. Pati ti anak ko. Marik na namatan ti kawan ti amana. Siyak ti nagkurang. Iso asulitak ti nagkurangak. Nariknak nga uray dagiti anak ko ket maikawa iti kaawanen ti amada. No kasano ti liday a nariknak iti pupusay ti asawak, ing kagumaak tinagbalin anatibker para kadagiti anak ko. Kastan, Mr. Lonely, ket sapay lakuma, tanakaibati iti adal daytoy padas ko. Tuy pagayam mo, Irene. Irene, pagayam ko, apresyarin ka. Taure kasano ti ladingit a nariknam, nalagip mo paylaeng ti pagrebengam kadagiti anak mo. Adangamin dagiti dadduma agapo iti liday da, malipatan da, nga dapay lang dagiti anak da, a makasapol iti pannarabay da. Ti panagladingit ti maysa kadagiti, karigatan alabanan ako nada. Angam, agkid daw tayo iti pannarabay ti Diyos, ta iso ti makatulong kada tayo, kabayatan, ti panagladingit tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan nga Irene, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.